Rub kiag tom no, khi kiag qhov ntau liaj rau, khi kiag tod, ua ib lub no, no tas khi rau no mas tso no rau tod mas koj mam li tav qhov no rau ntawm no, ncaj nruab nrab no ces koj ho ua li no rau no ces koj ua pab cov no ces ua tau no ces koj ua dab khawv koob ua tag nrho ces koj khi kiag rau tom no, rub kiag qhov no khi nkaus tag nrho ces koj tso qhov tod no ces qhov kawg nkaus, qhov kawg nkaus ces koj ho mam li ua lub voj li qhov qub ntawd, ua lub voj qhov qub ces koj mam muab qhov ntaub rau ces koj ua dab khawv koob tag nrho khi kiag rau thiab no ces tej no nws yuav tias dam li cas dam, nws nyiam ua li cas ua, nws nyiam ua li cas tsuas koj ntsib tau li no lawm thiab ces tau xwb ces coj los rau suav ces koj yeej muab cab li no ncaj ntawd rau tod lawm xwb. Ho yog koj khi no, ib yam li uas khi dab poj ntxoog thiab ua dab poj ntxoog, tsum yuav thiab dab tsi tej ntawd mas ua tag nrho ces yuav muab kiag rau tus neeg ntawd sia kiag lub duav li no, sia kiag ntsis duav no, ntsis kiag lub duav li no ntag, sia kiag no peb, ntsis kiag lub duav li no, li no ces ib yam li no ces koj hnav tsho rau saum toj no, luag yeej tsis paub tias koj khi no na. No ces lawv txawm yuav nyiam siv dab tsi tuaj no los yus hauv no muaj txoj no nyob hauv lub cev no lawm, nyob hauv lub cev no ces koj muab npog saum no yeej tsis paub na. Ces tuaj yeej tsis raug yus tus kheej na, tsis raug yus kheej ces koj tuaj heev mus nrog luag, mus nrog tus neeg ib yam li tus neeg lim hiam ntawd na, txawm ua li cas rau yus los yog koj paub hais tias tus neeg ntawd no no ces koj nyiam los teeb coj no mus. Ho yog yus ho txawj ntxiv tom ntej, yus ho mus kawm tau tej tus txawj ntxiv tom ntej thiab no los nws tseem tshuav qhov uas kuv paub tias yog koj tso dab tuaj tom kuv, koj khawv koob tom kuv, kuv muab txoj no, kuv muab mam txo, kuv khi no koj ua tuaj rau kuv, kuv paub kuv mam txo txoj no los, kuv mam khi koj na, kuv mam, yog koj ua dab tuaj kuv mam khi koj na, kuv muab txoj ua rov qab los mus, kuv mam li muab txoj no kauv no rov qab los mus tab mas kuv mam li khi koj mas. Thaum twg kuv ua tau li no, ib zaug kuv mam khi koj mas kuv mam ho khi koj tus, ib yam yog koj txawj tom ne koj txheev khawv koob tuaj nej na, kuv khi no lawm thaum tuaj koj tuaj tom tsis tau kuv tab kuv paub tias yog no koj ua dab tom kuv, kuv ua dab no tas kuv mam li txo txoj no los kuv mam khi koj tus dab na. Txoj no khi dab xwb mas kuv khi koj tus dab ces kuv khi tau koj tus dab no kuv muaj no tau tib si ces ua tsis tso dim no rau tib si, tso rau tog raj xyoob ua tej tog raj xyoob no coj mus txhiab tom qhov cub tom koj kom koj mas yuav tuag yuav tuag yuav tuag yuav tuag mus koj yeej tuaj thov thiab tas na. Peb kuv swv txha qha no, lawv thov ntau tus lawv cov uas lawv thov. Ho yog tias nim no kuv hais tias kuv txawj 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 no tab mas koj tso no koj tuaj los kuv muab txoj no khi no ho tso koj tuaj ho vwv raug kuv mas tsis txawj thiab no. Npaum no xwb.